Biar kata gua kagak jago mancing, tapi ini menyangkut harga diri dan martabat. Sebab kalau gua nyerah, gua bakalan dihina, bakalan diinjek-injek. Emang apalagi gaya banget, mentang-mentang dia juara mancing se-Asia Tenggara. Kan dulu. Ikhtiar ini. Semuanya persyaratan udah komplit. Tinggal gua laksanain apa-apa yang udah dipesen ama mbah gua. Kembang ada, dupa ada, kopi ada, pisang, rokok ada, semuanya kayak udah komplit. Udah komplit. Waduh, Romana ngeri. Udah baru ngulain, Romana udah ngeri aja. Ini mah suasana begini, bukan bulu gua doang yang pada bangun, sampai batangnya juga ikut bangun. Iya, benar. Hong wilahong, hong wilahong. Jadi pemimpin jangan suka bohong. Hong wilahong. Jadi pemimpin jangan suka pada bohong. Kul kibal kibul, kul kibal kibul. Waktu kampanye lu pada ngibul. Kalau udah begini mah nih, jangankan ikan sekilo, 2 kilo, ikan paus juga nyangkut. Besok lu lihat bagaimana ini joran bakalan ngalahin siapa aja nih. Bentar dulu. Oh, wilahong. Bul kibal kibul, bul kibal kibul, bul kibal kibul. Mbah, ini saya udah sediain, Mbah, apa yang Mbah pesen. Ini rokok 2, satu buat saya, satunya buat Mbah. Kopi 2, ini yang pahit buat Mbah, ini yang manis buat saya. Ada susunya juga 2 nih, Mbah. Ini buat Mbah yang belum diminum. Ini tadi saya udah minum dikit, udah kebangetan aus. Kayaknya udah siap nih, tinggal bagaimana besok. Lu tungguin besok, bye. Lu lihat nih, lu makan pencarian lu. Gua lu tantangin. Lagi persiapan ini gua mau lomba mancing. Lawan berat gua tuh Ki Semprul tuh. Ya tuh. Ki Semprul. Persiapan gua mah udah bukan main tuh. Lagi Semprul, belagu-belagu pakai mau ngelawan gua. Lah, dia mau mancing aja pakai bola sentegeng. Lihat nih gua. Ini gua namain si Jabarkut. Begitu kita cebur pancingan kita pada nyangkut. Tuh. Kalau yang ini nih, ini ada mantra-mantranya nih. Ini mantra-mantranya nih, biar manjur. Bukan main, lah pakai mau ngelawan gua gitu. Gua mah tuh. Gua mah 7 hari 7 malam juga gua jawabanin. Dia mah tuh. Hah, gua pakai pelampung yang pakai ada neonnya gua mah. Lah dia pancingannya aja pakai balasan tegek, gua pakai lagi mau ngelawan gua. Gimana ceritanya? Aduh, bro. Tuh. Ini pelampung gua mah nggak satu. Tuh pelampung lagi. Banyak pelampung gua mah. Tuh. Ya. Dah, siap-siap dulu nih. Diem-diem ya, burukut ya. Waduh, si burukut nih. Tuh. Tuh, ini kalau gua pan main tadi mah dah. Bau belagu. Masa iya gua kalah pakai Semprul? Kan kagak bakal. Nah, tadi kita pakai jaket. Bismillahirrahmanirrahim. Dik, lari. Dik, sini dulu, Dik. Dik, gua tunggu di situ tuh. Kayaknya nih yang ikut lomba banyak nih. Motor udah sererodan itu. Tapi saingan gua yang berat emang Ki Semprul doang. Ya tapi gue sih, gue yakin gue nggak bakal kalah hari ini sama Ki Semprul. Cuman saingan yang lain mah gua anggap encer dah. Lah motor udah bererot begini tuh. Mudah-mudahan nih. Huh. Yakin ini mah. Ini hari gue bawa pulang hadiah ini. Tuh. Bang, misi bang. Oh, silakan. Ya, bang. Juara ASEAN, juara dunia juga sekarang mah bakalan tewas sama joran keramat gua. Tahu dia. Ki Semprul udah nyampe duluan dia. Makanya bye. Orang emang kalau mau sukses kudu disiplin. Disiplin itu satu, menghargai waktu, tepat waktu kayak gua. Lu mah kagak pernah bayang sih. Bayang lu molor mulu nggak tepat waktu. Makanya lu malah lambat mulu. Aduh. Mulai dah. Semprul pakai mau ngelawan gua. Ya elah, Prul. Gua mah kan udah terkenal mancing di mana empang juga gua mau juara. Hah, Ki Semprul coba lagi kapan dia juara? Prul. Kata Mbah, sebelum mancing kudu baca mantra dulu. Baca mantra dulu biar dapet. Pul kimpal kimpul, pul kimpal kimpul, ikannya pada ngumpul. Pul kimpal kimpul, ikannya pada ngumpul. Buset, Ki Semprul. Hah, lagu apa tuh dia? Jangan-jangan gara mancing di rumah stres tuh anak. Hah, makanya dia bilang jangan ngelawan gua dah. Belum apa-apa udah stres dia. Hah, Prul. Lagu lu. Stres dia jangan-jangan tuh. Enggak lah, manggil si Mbah. Mbah siapa? Mbah Kangkung. Juara mak, juara bertahan memancing. Slow aja. Dia lagi ribet banget. Galapan tahu aja kebulin. Jangan kata ikan kecil, ikan duyung aja kena nih boy. Sama joran keramat gua. Baru tahu boy. Wah, dapet nih. Waduh, cuma dapet nih. Dapat bye. Aduh, mantap. Bang Laris. Nah, Ki Semprul doang dapat. Yang curang apa aja kebulin dah. Tuh. Wah. Wah. Wah, gede banget. Wah. Waduh. Ya. Bagus. Lumayan. Buat bini lu. Sempak doang. Mana kagak ada isinya. Ya. Orang makan kalau mancing. Taruh gua kalau mau sempak ya sempak sama isi-isinya kayak. Hah. Bener-bener hancur nih Bang ya. Bismillahirrahmanirrahim. Hah. Hancur. Wah. Waduh, benar lagi baik gua. Aduh, benar lagi bagus. Ya. Lumayan. Tapi kata orang-orang mah, yang namanya mancing mah, yang penting sabar. Ilokan kalau kita sabar, kita kalah. Ya sabar mah kan pasti menang. Ya enggak? Wah, wah, nih dia nih, tuh, wah, sampai melengkung nih, wah super ini, super ini, waduh, gua bantuin baik, gua bantuin. Wah, gua kata juga apa? Nggak pernah ngutangin gua. Tapi nggak ngapa-ngapa sih. Tadi sempak, sekarang sepatu. Ntar malam, lu dagangannya di pasar malam. Lu ngeledek gua, Bro. Sekarang begini dah, Bro. Ya, ya ini hari gua nyerah kalah dah, ya. Gua nyerah kalah. Ikannya bagi gua ya. Ya lepas, silakan kita kan temen. Ya. Lu suka lu pecat, gua goreng. Masing-masing dah. Ayo. Yuk. Kanan gua. Bawa, Bro. Sepatu bawa boleh, Bro. Loh, itu mah. Gua enggak. Lah kan rezeki lu itu mah. Lumayan, Bay, kalau dapat satu lagi, Bay. Iya. Ya. Gua yang capek-capek mancing, gua yang masak, lu yang makan. Gua ngomong apa ntar mau gua ya? Kalau gua ngomong jujur, ntar dia kagak percaya. Tapi emang keadaannya begini, mau dikata apa? Assalamualaikum, bro. Salam, bro. Enak nih kita nih. Gue dari rumah udah bayangin aja tuh sumbrah bener itu. Aduh, pecah. Gue udah bayangin aja dari rumah pasti sumbrah nih makan petak emasnya yang tadi lu dapet. Iya, bro. Aduh. Ngomong lah diem aja. Udah keluarin, gue udah lapar nih. Keluarin apaan, Bay? Ikan pecak emas yang tadi. Lu kan janjiin gua. Yang atuh gua goreng, Bay. Yang atuh gua pecak. Dimakan kucing ini baru buat gua. Hah? Dimakan kucing? Iya. Mana tadi kan, Bay? Gua kan mancing pakai modal itu. Udah ke Mbah Dukun. Gua udah kasih syarat. Makanya joran gue itu dikasih joran keramat, Bay. Makanya kalau gue sentak aja kena. Gitu. Pantesan gue bingung, gue tuh si Semprul pancingannya jelek banget itu kok ngena mulu. Lu ngapa begitu sih sekarang? Hah? Nggak boleh begitu, mancing aja pakai dukun lu. Iya, Bay. Gue hilap. Nah, kalau begini hilap kan kagak enak lah. Kan lu belajar agama dari kecil. Masa mancing aja pakai kedukun? Jadi ikan dimakan kucing. Makan kucing ya. Makannya, Prul. Ya, gue bilangin jangan sekali-kali itu lu lakuin ya. Itu namanya sama juga ikan setan dimakan jin. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.